5-2-2, and that's Sandy Anderson's Thistledown Athene. Second prize goes to exhibit 5-5, and that's the Russell family with Bryn Gwenol Princess Charlotte. Third prize goes to exhibit 5-4, and that's NG Fairbanks Paddock Dakota. Fourth prize goes to exhibit 5-6, and that's Robert Hensley. Wel, ie, wir. Eiddo Sandy Anderson, Thistledown Athene. 5-3, and that's Dorothy Bufton Walsica Carolina. Felly, llongyfarchiadau mawr i chi. Dyma ni wyneb cyfarwydd iawn i'r prif gylch yn y sioe fawr. Colin Tibby yn dangos ar han Sandy Anderson a Thistledown Athene, y Caseg Fagu fuddigol gyda'r adran be. Llongyfarchiadau mawr iawn iddyn nhw. 5-2-2, yn ail 5-2-5, y drydydd wobr bore yma yn 5-2-4, yn bedwerydd 5-2-6 ac yn bumed 5-2-3. We'll then move on to class 42, which is the broodmare, the 8-year-old moreover with only full at foot. So symud ymlaen fyddwn ni felly i'r osgard 42 os gwelwch yn dda. Wel, mae'r shifft gynta ar ben gyda fi. Owen, diolch i ti am dy gwmni. Diolch am dy gwmni di hefyd. Ni'n neud llef yng ngwell nawr, fydd Rob Jones yn ail ymuno ti. A fyddai'n ail ymuno gyda chi yn nes ymlaen.